Пӗрремӗш ҫурхи уява кашни пике пӗр ытам ҫеҫкепе кӗтсе илме ӗмӗтленет. Шупашкарти экстрим-клуб пикисемшӗн вара ҫакӑ чӑнлӑха ҫаврӑнчӗ. Вӗсем кӗлчечек ҫулҫисем хушшинче ишрӗҫ. Кун пирки куракан куҫӗпе ярӑмра. Мартӑн саккӑрмӗшне кун пек уявласси Шупашкар моржӗсемшӗн йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Апла пулин те сценарие кашнинчех ҫӗнӗлӗх кӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Калӑпӑр, хальхинче пикесене тинӗс турри Нептун саламларӗ. Ҫуркунне пуҫламӑшӗ кӑҫал сивӗ килчӗ. Сывлӑш температури 20 градуса ҫывхарни те хӑратмарӗ пикесене. Купӑс сасси тата каччӑсен юрри шыва ӑшӑтмарӗ пулин те хӗрсен кӑмӑлне ҫӗклени куҫкӗрет. Чӑн-чӑн арҫынсем пуҫтарӑннӑ кунта. Хӗрсен ҫулне чечексемпе витрӗҫ вӗсем. Экстрим-клуба ҫӳрекенсем хӗлӗпех шыва кӗнӗрен вак шӑнса та ӗлкӗреймест. Уяв тӗлне ӑна кӗл чечек ҫулҫисемпе илемлетнӗ.